Chanrelnak kuat hnihnak a ngan paruk chungah khan a hme pasarih ah Bawipa Israel Pathian min ca i inn rak sak kha ka pa David lung chungah a rak um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa nih ka pa David cu a thawh i ka min ca i inn sak awk kha na lung chung i a um caah mah cucu na lung chung i na umter cu a ṭha. A dang pakhat ka van rel duhmi hi Luka thawngṭha chungah khan si le Luka thawngṭha ngan pahra chungah kan theih lengmangmi phungbia cawnpiaktu pa kong Luka thawngṭha ngan pahra a hme 25 tanglei khan si. Cun phungbia cawnpiaktu saya pakhat a ra i amah kha foih a hung zalh. Aa thawh i saya, zungzal nunnak hmuh awkah zeidah ka tuah lai tiah a ti. Jesuh nih a leh i Cathiang nih zeitindah an chimh i an chimmi cu zeitindah a sullam naa lak ning a si? Zeitindah a sullam naa lak ning a si? Tiah a ti. Mipa nih cun a leh i Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong kha nangmah naa dawt tluk in na dawt lai a ti tiah a ti. Jesuh nih cun na bialeh a hmaan. Cucu va tuah law na nung lai tiah a ti. Cucu va tuah law na nung lai tiah a ti. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. David siangpahrang pa hi ral an rak tuk lio in khual an rak si lio in Israel mi hna nih portable removable tabernacle an ti ai thawn lengmang mi thlam chungah Pathian an rak kawl lio ah hin David siangpahrang pa nih a thinlung chungin envision a chunglei in a rak tlaihchan bikmi a rak ruah lengmangmi ai nunpimi cucu a rak um. Cucu Salm 18 chungah khin a um i a timi cu na biakinn thiang chungin thla ka cammi kha ka Bawipa ka Pathian nih na theih e. An biaknak hmun hi hmun khat te a si bal lo. Ral lio lak le zeidang lak ah si ve tikah removable a si thawn khawh lengmang mi tabernacle an ti biakinn atu i kan neihmi biakinn bantuk hi a si lo. Tuah chommi thlam chung tete a si ko nain David nih a thinlung chungin biapi bik ah a chiahmi cu Pathian thluachuahnak a ngan bikmi cu Bawipa aw theih lo na ngah lo caah cu Bawipa aw ka theihnak hmun cu ka thinlung in ka hlam ee a ti. Cu David siangpahrang pa nih a hlammi cu kan ram le kan miphun zong nih kan van ṭha i Pathian nih a kan zaangfah i tunai ah Isaac nu nih hla sakmi te kha ka uar ngai. Hlan lio kan pi kan pu hna cu khuarum bo ah an kal i an zawt tikah raithawinak khuachia sinah an tuah i cun zeidang zeidang teinak an hmuh tikah anmah min chal in sahrang an tei tikah anmah min chal in puai an tuah i an rum tikah rawl tampi an neih tikah anmah min chal in puai ngan pipi a rak tuahmi kan miphun a rak si. Sihmanhsehlaw a rak baumi cu an nun a damtertu Bawipa Thlarau Thianghlim in sermi miphun kan si caah Bawipa nih siangbawi te a vun thlah hna le nangmah le keimah kan thlarau zeitik hmanh ah a ti a hal peng ding kha Bawipa nih a siang lo le cucaah cun Bawipa nih a miphun hna khamh dingah siangpahrang hna siangbawi te hna a rak thlah hna. Le vawlei vawlei cungah hin America ram kan phak tikah hin voi tampi cu kan duhmi hi a tling dih ko. Kan hlammi zong hi a tling dih ko. Sihmanhsehlaw nihin ni ah kan pawngkam ummi miphun dang hna zong hi a nungmi Pathian an nunnak ah bau tikah they are unsatisfied. An nun ah zeitik hmanh ah an nun ah a tling kho bal lo. Zeitik hmanh ah hnangam tein an um kho bal lo. Recognition after one another. Pakhat hnu pakhat thluachuahnak an pek hna, mi nih upatnak an pek hna. Cun Pakhat hnu pakhat an duhmi an neih lengmang, an duhmi a tling chin lengmang. Thangṭhatnak le recognition an ti i zei kan ti lai upat peknak zong a ti ti cawk lo in an hmu. Sihmanhsehlaw scholar pa nih a timi cu inn ah an hong lawi inn mei an hmih tik i zan an ih tikah cun an nun ah Bawipa Thlarau Thianghlim um ve lo caah cu hna nun cu zeitik hmanh ah an hna ngam bal lo ti. Hallelujah. Kannih kan nun hi Pathian Thlarau Thianghlim nih damnak chungah lam a hruaimi a biakinn thiang chungah Pathian thangṭhat a duhmi miphun si dingin Bawipa nih a kan sermi an si caah Louisville kan rak rat tik zongah hin Pathian nih kan kawl khawh ca le kan fim ca si lo hi biakinn hi 1.6 million in a kan cawkter i kan pay off. A ruang cu Pathian nih a duhmi cu ka aw an theihnak hnga ding caah hi ka fale hna hi keimah thluachuahnak le ka sin na rami daihnak hnangamnak an nei lo ahcun vawlei ah hin vak sawsawh lai le an lawi la le an ngaihchia la an lungrawk la ti kha Bawipa nih fiang tein theih. Bawipa nih a rak kan ruahpiak ciami chungah nihin ni hi kan kal cuahmah. Ai thiam ko ka au pah le kor hi pin pah le. David siangpahrang pa hi a duh bikmi hi a tuah bak. Ka uar tuknak cu Jerusalem kan kal lio ah khan 2019 kan kal lio ah khan David City an ti le ral pakhat hnu pakhat a tei tikah a duh bikmi hi Bawipa bia Bawipa kuang the Ark of the Lord Pathian kuang kha Jerusalem i luhpi kha si Jerusalem phakpi kha si an pawngkam ah shrine timi an pawngkam ah Pathian zum lomi hna nih an biakmi shrine tor a um Khorumbo kan ti lai cu miphun dang hna nih an biakmi a dik lomi zum awk a tlak lomi phun dang kan chim si ahcun Roman Empire si zongah zei bantuk pennak si zongah cu citizen kan si kha citizen si an tina kha nih a khamh hna lo. Cucu a nungmi Pathian a khamh khotu hna Pathian kha David siangpahrang pa nih a hngalh tikah a kuang kha a lak i an pawngkam ah Pathian dang tampi a biami um ko nain cu Bawipa kuang cu Pathian temple chungah Bawipa nih luhternak caan ṭha a rak pek i Jerusalem nan kal a si ahcun kan kal a si ahcun kan hmuh dingmi the city of David tiah an timi kha si. Atu ral a si caah ahohmanh kan kal kho lo sihmanhsehlaw ni nikhat cun kan kal kho te ko lai. Kai chim duhmi si si ahcun Pathian thlarau thianghlim a luhpimi khua kha Bawipa nih a ven ṭhan ti kha a sullam taktak a background umtuning cu si. I tuzan zong ah hin ruah ṭhan a haumi cu David siangpahrang pa nih hi bantuk thil a tuah tikah hin Bawipa nih thluachuah a rak pek vemi kha a rak biapi tuk. Bawipa nih thluachuah a rak pek vemi kha a rak biapi tuk i vei ah chan khat hnu chan khat an kal tikah hin problem pakhat a poi ngaimi thil pakhat cu tuzan ah kan naule zong nih Bible nan rel bantukin David nih a thinlung chungah Bawipa biakinn thiang sak kha a neih caah cathiang kan relmi cu a duh caah na duhmi cu a ṭha tuk ee ti Pathian nih. It's good. A ṭha. Nangmah nih Pathian sunparnak pek na duhmi hi a ṭha tuk. Cucu Pathian sinah David siangpahrang pa nih a dream mi vialte kha a dik tikah zeidah kan hmuh ti cun scholar tunai scholar an ti bantukin Bible scholar pawl nih an chim lengmang mi zeidah si ti si ahcun David siangpahrang pa nih hin a duhmi thil hi a dikmi a si caah a si ruangah phundang kan chim si ahcun a si ruangah khuaruahhar in Pathian nih a tuahmi thil pakhat a um. A hnulei vialte le hi an tuanbia vialte zoh tikah hin a biapi bikmi cu Pathian nih a rak promise vemi cu ka biakinn thiang sak na duh caah na pennak chungah hin Israel mi hna nan tuanbia ah hin siangpahrang loin nan um la lo. Phundang ka siang ahcun I will promise the dynasty of David kingdom. David pennak kha nihin ni ah nan miphun ah cat loin lam an hruaitu hna David siangpahrang pennak kan pek hna lai ti hi Bawipa nih a kamhmi cu si. Tuzan zong ah hin ruah awk a si. Biling ni caan an hman tik zong ah hin ka ruat ngai. Kan thinlung in Bawipa sunparnak kan pek duhmi le Pathian biakinn sak kan duhmi nih hin Pathian pennak kan hal lomi Pathian thluachuahnak hi nan innchungkhar kan innchungkhar ah hin Bawipa nih a tuah lai ti hi keimah ai ka zumhmi cu si. Cucaah cun aho in hmanh nan ka hmuh lo zongah Bawipeng pa he kanmah pahnih te he ka thingkung kan hau zongah kai nuam peng. A ruang cu Pathian nih a tuahmi thil kha Pathian nih a tuahmi thil kha a hmunmi a pennak kha ni nikhat ah kan innchungkhar cio le nan innchungkhar cio ah Bawipa nih a hmunter lai ti hi ka hmuhmi Bible ka ruh ka zumh ning a si caah Khrihfa pa nih nan ka thangṭhat lo zongah kai lawm ṭhiamṭhiam ko. Nupa nan ka thangṭhat lo zongah ahohmanh nan ka hmuh lo zongah kai nuam ṭhiamṭhiam. Biakinn pawng i chawh kha a nuam in ka theih. A ruang cu Pathian nih a dawtnak a vel chungah kan Khrihfabu hna nih nun nan i thim paoh le a thluachuahnak a pennak hi nan innchungkhar ah hmunhter lai ti kha ka ruah tikah aw Bawipa kannih cu hika ram ah kan rat tikah hin sifak santlai lo kan si, cathiam zong kan si lo, misifak kan si, refugee bantuk refugee rami kan si. Ni ni ah harnak chungah kan um. Sihmanhsehlaw Bawipa kan miphun ah hin na pennak hi na hmunhter ko lai. Zeicahtiah kan neihmi muci tamat zong in Bawipa biakinn caah a hlumi miphun kan si. Reverend Dr. Thong Ling te chata cawnpiak ah ka rak kal lio ah hin a kum cu ka cin kan ti lo. Voi hnih ka kal i mah lio ah voikhat te an pastor pakhat pa nih a ka timi cu Ku Daniel pa a ti. Kan Khrihfabu hi biakinn saknak ca i an thawhmi hi an neih lo tiang in an ei hnga ding tiang in an thawh viar le mai Pathian duhnak si hnga maw theology hong ka chim tuah ti. Theology cun ka chim kho la lo ka thei lo ku te. A zeihmanh ka thei lo ku te. Asihmanhsehlaw Pathian cu zum awk a tlakmi Pathian si caah nan Khrihfabu chungah nan member vialte hna zeitik hmanh an rawlṭam lai lo ve ka ti. Ni ni ah hin Pathian caah kan tuahmi le Bawipa caah kan nunmi khi zoh hmanh law Indiana khi zeitik hmanh ah okay homeless a cangmi pakhat hmanh na hmu hna la lo. Sia Thawng Ling te chat khi ICBC khi Pathian nih duhsa tein thluachuahnak a pek thluahmah ko hna. Kei chim duhmi cu practical kan nunnak ah hin ruah chih lengmang a hau. Nizan ah ruak hum ah ka kal. Keimah zong nih kan member sin ka ton lengmang mi sinain ka chim la lo ka cu. Ruak humnak ah ka kal i an pastor pa nih thawngṭha a chim i ka lung a tling tukmi cu atu i thimi kan naupa te hi biakinn zong ah ra tawnmi si ko te. A van chia le a thluak ah brain tumor si le kum 40 fai te ah a kan thih tak zahan ah ruak kan hu. A brain tumor a ra ṭhan lengmang tikah pastor nih cun a pawng te ah ka um peng le a ti. A donghnak bik biakinn ah Pathian nih hin caan ṭha a ka pek ka dam ahcun Bawipa hi zarhpini fate hi kaa pum peng ko lai a ti. Khua chel ah kai pum lai ti lo. Kai pum peng cang lai a ti le asinain vawlei kan nunnak cu Bawipa kut ah ummi si caah zahan ah cancer in a kan thihtak i a ruak ka va hum. Cu bantuk thil cu kan nunnak ah ka hmuh lengmang. Khua ka ruat. Sarman ka thinlung chungah a chuak. Keimah zong America ram ah cacawn in a ka phaktertu Pathian a si le ka thluak ah cancer um lo ding in lam a ka hruaitu Bawipa a si le damnak vialte a ka petu Bawipa a si le caan ṭha vialte a ka petu kha Bawipa a si le thluachuah vialte a ka hrawmhtu kha ka Pathian a si. Hallelujah. Cu Pathian cu nihin ni ah kan nun a kan hlantu Pathian dawtlak lo a fale hna thluachuah a kan petu Pathian a si. Nizan i thimi kan naupa te kha an vun ṭahnak hla an vun chim ahhin cun ka mitthli tla. Zeicahtiah a nu le pa nih an bochan tuk. A unau Singapore um le Malaysia ummi le Lairam ummi vialte a cawmtu si. Zia hen na sakmi inn te hmanh na hmuh manh ṭung lo tiah an vun ṭah. Nihin ni ah tuzan ah chim ka duhmi cu Bawipa na nunnak caan tawite an hlanhmi chungah hin Bawipa sunparnak caah hin nai siang lo sual maw ti hi tuzan na ruah hau. Nihin ni ah a donghnak ah a chim bakmi cu kai pum peng cang lai ti khua chel ah kai pum la lo ti khi si lo. Kai pum peng cang lai ti nain Bawipa nih caan a pe ti lo. Kan nun ah bia chim. Bawipa caan tawite na ka hlanh chungah hin na kan dawt i na biakinn thiang hna sa ding le nangmah ca nung ve ding in kan innchungkhar hna Bawipa nangmah thluachuah na kan pek ti kha motor ka mongh pak ah sarman ka sarman hi ka tial ciami cu si ko nain ai chap chin lengmang ai chap chin lengmang oh Bawipa kan nun caan tawite na kan hlanh chungah hin aw zeitindah nangmah sunparnak ca hin kan nun hi kan hman ve lai ti hi a ka ruahter. Solomon nih a tuah tikah hin David siangpahrang pa short to the point ka kal la le. Solomon nih Pathian caah a tuah tikah hin Bible ca um tuning cu a thah dohmi hmanh hi a relrel cawk lo si. Tu lawng hmanh hi ting khat thong 20 a that. Thong 20 thong 30 caw zong a thah i Bawipa biakinn thiang cu a sak dih tikah Bawipa sinah raithawinak a tuah i tuzan i kan relmi Bible ca kha si. A chimmi pakhat cu a tanglei khan a rel a si ahcun Maw Bawipa there's no other God zeidang Pathian dang um lo nangmah lawnglawng hi Pathian na si le cu Pathian nih cun kan miphun hi lam a hruai lai ti kha Bawipa sinah a pekmi cu si. Pathian dang um lo. Nothing is important than God. Pathian nakin a biapi deuhmi thil um ti lo tiah Solomon nih Bawipa sinah thla a cam tikah Bawipa nih a leh i an nun ah thluachuahnak a khahter i chanrelnak a ngan pasarih chukin na hmuh si ah kan cun hi ka mi hna nih an thinlung an ṭhumh i keimah sin i thla an cam ahcun van innka kha ka phih i ruah sur lo i lung a thei awk dei awk din awk an nei lo an um i cun pandemic bantuk khaubok le zeidang zeidang vialte chungin rai ka thawhtermi chungin an luatnak hnga ding caah an thlacamnak ka ngaih ṭhan lai tiah Bawipa nih a ti. Cucu Pathian nih the history of the human being in the hand of God. Pathian nih kan kan lahkhah zong kan business zong kan chawva zong kan investment zong zeizong vialte hi amah kut ah um dih ti kha Bawipa nih fiang lak in a chim. Cucu ka ruah tikah aw Bawipa hi hmun i raithawinak nan tuah tikah cu raithawinak hmun cu atu kan sak cuahmah mi cu si. Kan fale nih thlarau thazaang an thlarau hnuk thlum an dinnak hnga ding ca Sunday school ngakchia pawl coka hna ca kan chimhmi hna kha Bawipa hna tla lo. Bawipa nih duhmi zong si lo. Ei kan nih te hna cu kan si kho la lo timi Bawipa nih duh lo. Zeicah Pathian bia cu ningcang tein chimh ding si. Pathian bia cu Pathian cu number one a si awk si. To kan hnu le thawngṭha ka chim lo zong ka chim. Keimah nih ting thum man i inn i kum ahcun ka Bawipa cu 3 million chungah um hau. Ni nia nangmah cu ting nga in an um si ahcun Bawipa cu 5 million inn ah um hau. Cu a nungmi Pathian cu no other God, Pathian dang zeihmanh a um lo. Cathiamnak an petu zong amah. Damnak an petu zong amah. Kawhawlnak an pe khotu zong amah ṭhiamṭhiam a si caah cu Pathian cu tuzan ah hin ruah ṭhan a hau. David nih a duh bikmi cu Bawipa tabernacle chung i Pathian biakinn thiang chung i thla ka cam tikah Bawipa nih a aw a theihpiakmi miphun si kha Bawipa nih a rak fialmi a rak duh bikmi ka si. Ni ni ah keimah zong nih ka duh bikmi nanmah zong nan duh bikmi si tiah ka zumh. Kan Khrihfabu hi kaa lawmh tuk tawnnak cu kan neih lomi tiang kan pek peng ka ruah. Kan rianṭuan kan re hei theih khawh ning. Mi duh lomi rian zong he kan ṭuan. Muci tamat te kha kan thawh i kan pek. Thil pahnih um chim ding ka duhmi um. Africa ram hi example a ṭha ngai. Africa ram hi Dutch colonialization le British colonialization tangah a tang i atu i apartheid timi miphun thleidannak hi Africa, African Ghana timi hna pawl khi white descended from Dutch Dutch in a rami cheukhat pawl nih miphun thleidannak ah an rak tuah i cu an tuahmi pin ah cun 1948 ah khin khi National Party khi an chuak tikah law tampi an tuah i nihin ni ah an hrem hna i nihin ni ah harnak tampi an tonnak chungah scholar tampi nih an chimmi pakhat cu miphun dang hna nih an hrem hna an tuai hna tikah two things one thing cu Mirang mi hna kha midang nak an sang deuh i color people cu midang nak kan niam deuh i negative feeling vialte a ṭha lomi mah le mah i hmuh thiam lonak mah le mah zeirel lonak vialte a um ee tiah psychologist pawl le sociologist pawl nih an ṭial. Cucu theologian anmah Africa ram i scholar theologian pawl nih zeitindah an ti ve ti si ahcun kan ram ah mine a chuak, sui a chuak, zeidang a chuak, cu vialte nakin mi European European pawl le Western country pawl nih an kan an kan uknak hi kan chungah ummi dependency kan chungah ummi midang hngatchannak ṭih a nung bikmi hi hi kan thihnak a si. Ni ni ah hin hi biakinn thiang sak ding ah hin ka ruat ngaingai. Laimi kan background ai khah caah ka chimmi si. Midang nih tuah ko hna seh timi kha a si lo. Bia kan hlan ah ka rak vak tawn i zeimi cu lehthahnak inn zong ka rak kawl, mithi inn zong ka rak kawl, ruak humnak inn zong ka kawl. Khua ka ruat tawnmi cu kan fale nih star ngai in mi biakinn khan kan hlan i le ka vun thah hna an dongh min tete he a donghnak ahcun kan biakinn si lo. Mah ni thla memory ṭha ṭha. Asinain khua ka ruahmi cu Laimi ka pa ka pa nih inn a sak le a inn a sakmi cu a ruak fimnak bak si. Khua ka ruat ziah ma hi ka fale te he duh in nung tuk an i dawh tuk ko natin le ka thahnak hmun he an memory ummi hi mi biakinn pi si ko e khua ka ruat cu nan tu awk si lo ka ti bak lo he aw Thong tampi zong kan hlan ko. A donghnak ahcun kan Lai rawl te hmanh kan i kalpi ngam lo nak hmun a si tawn. Le tuzan ah hin ruah ṭhan a hau. Hi biakinn thiang kan sak dingmi hi nangmah le keimah kan ruah kan i fimnak kan fale le an i thahnak hmun bak si. Keimah ka inn bak si. Ka pa nih a chan chung vialte a inn kha a ruak fimnak in a zalh bantukin ni ni ah hin kan miphun zong nih hin kan herh tiah ka ruah. Kanmah bu lawng si lo. Bu a simi paoh nih kan herh. Biakinn ka va hlan tawn ah hin kum nga ruk tiang hrawng ka va hlan ah hin cun yes an ka ti lengmang. Pandemic hnu kha cu sorry we'll let you know ti peng si. Zeitik hmanh ah an kan hlan ti lo. Hi ka biakinn hi kan i tum na lo tein he tiah ṭhutdan kan ser chom le Pathian kan bia. Pathian duhnak cu si lai ka zum bak lo. Pathian duhnak cu mipem si pekter kan duhmi si lo. Bawipa nih hi ram hi kan ram si ve ding in dignity nei tein leh zong ai thah ve in dignity nei tein kan ruak zong ai suan ve ding in Malaysia si lo mak ah he kan lu kan i phumnak ding hmun a si. Pathian nih thluachuah a kan pekmi ram a si le nihin ni ah hin a ti kho lo bantukin kan um lo ding cu a biapi ngai tiah ka ruah. Zechariah chungah Bawipa nih a timi cu Solomon nih biakinn a sak lio ahcun resources a tor, international trade a tuah le thluachuahnak tampi um. Sihmanhsehlaw Pathian dawtnak an hngalh lo caah a nolh ṭhan lai. Deuteronomy ngan pasarih le hleikhat na rel si ahcun Bawipa nih hika hmun i a ummi hna hi kaan rawkter dih hna lai i hi hna hi lam na hruai hna lai i hi hna nai pehtlai lo i a nungmi Pathian nai theih lai tiah fel tak in a chimmi hna kha chan khat hnu chan khat Mirang holh kan sir casual life nun sawsawh in an nung tikah okay go back to the place where like you were like in the Egypt. Egypt i nan um tawn bantukin miphun dang hna nih in dolh hna seh ti le Assyria pennak Babylonia pennak ah a phak ter hna. A tawinak lawng ka chim lai. Ni nian ṭha tein ruah ṭhan haumi cu kha chungah an um tikah Bawipa nih a caan za a ti. Prophet Zechariah sinin Zerubbabel nih Jerusalem temple sak ṭhannak ding caah khua a khan tikah Bawipa nih Zerubbabel sinah bia a chimmi pakhat te tuzan ah chim ka duh. Bawipa nih ral teinak cu nanmah thil ti khawhnak si lai lo. Nanmah sak khawhmi zong si lai lo. Bawipa nih a timi cu amah thlarau thianghlim nih lam a hruai lai ti. Hallelujah. Cu Pathian nih cun an sakpi lai caah a tanglei kan rel cun Zerubbabel sinah chimmi cu Zerubbabel le a mi hna nih rian kha an ṭuan lengmang lai i an ṭuan tikah mipi kha an lawm lai i Pathian biakinn thiang kha an zalh lai i a ti. Resources um ti lo, an chawva um lo. An pawngah ral a khat. Cu lio caan ah Bawipa nih remind a tuahmi hna cu nan thazaang an si lai lo. Nanmah minung Pathian given trust Pathian nih an pekmi hna rian cu nanmah thazaang an si lai lo. Bawipa Thlarau Thianghlim nih an ṭuanter hna lai i amah nih teinak an pek hna lai i ni nih an dawntu thil vialte hna hi Bawipa mit in na hmuh lai ti a si. Voi tampi cu minung kan i dannak cu minung tampi cu kan hmuhmi thil vialte hna hi Pathian mithmuh in a hmumi le kanmah mithmuh in a hmumi phun hnih lawng kan um. Bible umtuning ah cun a tawinak ka chim le ni ni ah hin kan biakinn kan sak dingmi hi ka chungle nih a hei ka ti tawnmi cu eh Daniel pa Hi vialte leiba hi zeitin hme kan member sin kan ngah khawh la an ka ti. Phung ka chim te lai lo maw ka ti ka lungthli tein. Ka chim te lai ka timi cu hei si. Zakhariah hi si. Bawipa nih an chawva limited a si le zeihmanh an nei lo zong a theih dih. An santlai lo ding zong a theih. Asinain keimah nih kan fialmi hna rian cu keimah nih ka thlarau nih a lim lai. Bawipa nih kan tuah khawhmi le kan bank account a tam ruangah a kan dihter lai lo. Kan business ṭhat ruangah a kan dihter lai lo. A kan dihtermi cu Bawipa sinah khukbil thla kan cam lai i a nungmi Pathian in nan thinlung ah rian a ṭuan lai i kan thawh khawhmi te ning kan sak ko lai. Kan sak hrim lai. Kan thok hrim lai. Zeicaah Pathian rian si caah. Bawipa nih a kan fialmi rian cu lunglawm tein kan ṭuan lai ta. Huam lo huam lo bantuk cu kan ṭuan lai. Cu Pathian cu a nungmi Pathian si caah. Zerubbabel chan ah Jerusalem cu tlamtling tein saknak ding a petu hna cu a nungmi Pathian a si le tuzan ah chim ka duhmi cu ni nia na nunnak i obstacle an dawntu thil vialte hna hi Bawipa min na cuan ahcun a fawi te lawng te si dih. Asinain Bawipa mit nih cuan khawh lo cun thluachuahnak Bawipa nih an chap cuahmah, phaisa tor an pek, fanu fapa an fim cuahmah zongah na lung a si bal lai lo. Nai nuam kho lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tuchun ah a kan cawnpiakmi cu you will never satisfy with what you have. Ni nia na neihmi vialte na ta na, na, na satisfy na lungtling bal lai lo. Phungbia cawnpiaktu siapa ra le Bawi Jesuh Khrist sinah ra le hong choi le zungzal nunnak hmu ding zeidah ka tuah lai tunai ka relmi Bible ca kha. Ziah Bawipa na Pathian cu na thinlung dihlak na ruahnak dihlak na dawt lai na ngaihchia dihlak na dawt lai i na minung hawi hna zong kha nangmah bantuk na dawt lai tiah a Bible kha Jesuh Khrist nih Bible kha a hal le zeitindah scripture nih an chimh ti le Scripture ning cu a van chim le na thinlung na rawhnak dihlak na dawt lai. Bawipa nih va kal law va tuah ve ti. A zeidang ti lo. Crusade kan tuah, cawnpiaknak tampi kan tuah. A kong theih kan duh. Mah pa zong hi a kong tampi theih a duh. Torah a paing dihmi si. Cawnpiaknak lei ah thlarau thianghlim rianṭuannak lei ah top a fim bikmi degree zong PhD zong ah la ma pa he. Asinain Bawi Jesuh Khrist nih a lehmi cu hi si. A timi cu ka dua. You seek information. Information na kawl. Bible na hngalh dih. Na tuah na theih dih. Zeidah a ṭha ti na theih dih. Kawl kan chim cu a pio tama. A chim rel kho ngaimi. Sihmanhsehlaw a thinlung a lawngmi kha Bawipa nih a hmuh tikah cucu va kal law va tuah ve. Bible kha zeitindah um ti kha va zoh ṭhan a ti la. A chimter amah lila ke a chimter ṭhan. Va tuah a ti. Zungzal nunnak hmuhnak tuah ding caah hin ngaithiamnak kong thawngṭha kan chim lengmang le asinain mai Bible caah hin cun na tuahsernak ka tuahsernak um lo cun ngah dawh a si lo. A chimmi pakhat hi a biapi tuk tiah ka ruahmi pakhat cu Bawi Jesuh Khrih nih hin living here and now present nihin ni ah ningcang tein who live rightly order ningcang te a nungmi nih cun atu bak hi an nunnak hi a biapi bik si. Atu a nunnak ah hin a hmailei zong nih control lo psychology cun a hmailei kong nih control lo i a hnulei zong nih uk lo i atu ni ni a herhmi chungin nun khawh kha cucu minung nih authentic life an ti le minung kan sinak ah a biapi bikmi kan thlarau damnak ding zong a biapi taktakmi cucu Bawi Jesuh Khrih mah pa he ti bak ko cu kha ka dua hmailei kong ah hmailei ka tuah te la ti chim hlah. Atu kan i manh lo le kan vak rih lo kan ti le a hmaan ko sinain hika Bible umtuning ahcun a si ruam lo. I manh lo ti um lo hika hin. Beyond the law, law pin lei ah Bawi Jesuh Khrih nih a invite mi cu a sawm mi cu law lawng a za lo hi vial nan thaw la ti mi tiang lawng si lo. Bawi Jesuh Khrih nih a timi cu nanmah le nan thinlung chungah nan i thlek lai nan thawh lai ti he ai lo mi. Kan secretary nih thong a thanh le thong 50, thong 40, thong 20 hei ti le a ṭha tuk ko kan tuah kan ceihmi si le. Asinain dawtmi le nau hna mi nih tukmi si lo. Nangmah thinlung in Pathian na ca zeitluk dah a ṭhat timi kha na ruah lai i thong hlei nga zong si ko la. Thong hlei nga kan tukmi ai tel lo. Thong 20 le thong nga zong si ko la. Zeicahtiah cu Pathian cu a nungmi Pathian a si caah. Cu Pathian cu keimah zong nih ka upat bikmi, ka nunnak ah pakhatnak ka chiah dingmi a si caah mah hi pa zong hi Jesuh Khrih nih a ti bak ko. Zungzal nunnak hmuh ning na duh na ka hal a ṭha. Okay, then go ahead and do it. A si ahcun tuah ne. Mi nih va tuah te ko hna seh timi le midang dependent kha Jesuh Khrih nih a fial lo kan. Jesuh Khrih a fial bakmi cu kha nanmah chungte zong kha na fale zong kha sizung ve hna law thonghra nan thawh ding kha thongkul tho ti bantuk he a lo. Na thinlung chungah ka dawtnak hi um ve maw ti kha Bawipa nih a kan halmi cu si tuzan hai. Cucu building building thawngṭha chim nan ka fial ding ka thinlung chungah um ngaingai. Aw Bawipa nih hin a kan dawtmi a fale hna hi a kan a kan halmi hi kan pe duh maw? Thuk deuh ka vun kal ta lai. Bawipa nih hin a phaisa halmi lawng si lo. Bible ning kha a khohmi si. A halmi cu na thinlung, na ruahnak dihlak, na sining dihlak. Phungbia cawnpiaktu pa, you can hold some of your inner self. Ni ni ah a lenglang kha si la lo, na khong kha si la lo. Bawipa nih a halmi cu na nunnak nangmah ca in ai reserve mi kha hong ka pe law ti kha dawh si cu Bawipa nih a halmi cu. A mak ka ti. Na nunnak area, every area of your life nan fiannak kha ding ca. Voi tampi cu kan caan zong kan siang lo. Voi tampi cu kan zeidang zong kan siang lo. Kan nunnak area kip kha Bawipa nih control a duh tikah kha chungah khan Bawipa kha bawi a si kha hauh caah hika zawn ah Bible ca a thiammi hna nih an kan chim tikah hin innermost a chunglei kan thinlung tane i na duhmi thil kha Bawipa nih an halmi si tuzan ah hin va kal law va tuah ve. Zungzal nunnak na hmuh duh siak an cun a lenglang sawsawh na chawva lawng si hlah, na nunnak dihlak hin na ka pek lai ti kha a si cu. Na sining dihlak hin na ka pek lai, keimah sunparnak ca na si lai ti kha si. Bawipa a halmi hi a mak lawlaw khua ka ruat. Bawipa, ka caan ka hmanmi hi nangmah duh loin ka hmanmi um sual ma ti khua tampi a ka ruahter mah Bible nih hin. Bawipa, nangmah sunparnak si lomi hi am I seeking just information and argument? A hmaanmi taktak vei ṭung loin question thiam ngai nun khawh a si. Excuse tampi tuah khawh a si America ram ah hin. Kai manh lo ti khawh a si. Eh, tu le bang hi cu kan bill a tam khawh ning hnga cu inn man pek a hau, insurance man kai, motor man kai. Ah, kan bill hmanh phun sarih phun riat lawngte a neimi lawngte kan dihlak in kan si. Cun phaisa tu seikhat a pemi lawngte kan si. Kai fiang. Nan inn man kha thonghra hlei nan pek ahcun nan payment tampi a zor zokzok lai. Nan motor man kha tam deuh nan pek si ahkan cun a tu um manh lai lo ti ka theih ko. A hohmanh phaisa fangkhat zong hika ram ah hin thongkhat zong a lak in a chia lomi ram ah kan um. Asinain kan Khrihfabu sinah thaizing kiptu in leiba kan in cawi hna lai. Bawipa kha na nunnak ah nambat huan na si maw si lo ti kha nangmah nih na rak ruah dingmi thlacam bu tein na ruah ve ding. Ni ni ah tuan ka chim bantukin a thluak ah brain tumor a ummi pa nih aw atu veikhat te cu dam ṭhan ning law ka zeizong vialte Bawipa caah ka pek lai i Bawipa thangṭhatnak hmun ah hin kai pum peng cang ko lai a timi kha a biapi tuk tiah ka ruah. Ni ne ka nunnak vialte ka ta pakhat hmanh um lo. Kai hrukmi zong hi Bawipa nih a ka pekmi lawngte, nan mai nan ka cawkpiakmi lawngte. Ka ta um lo. Ka ta um lo caah a ka neitu sinah ka sining vialte ka pek lawnglawng ah hi vawlei nunnak cu nuam tein a ka hlantu caah ka hman khawh lai. You can live your life fully. Na nunnak hi nuam tein na enjoy kho lo. A ruang cu an neitu sinah na ap lo caah a si. Ni ni ah minung tampi hna hi Hi pa sin i a chimmi bia hi thawngṭha ka chim tawn le ka kheng do tawn lo ka ti tuzan hi kai van i nolh bak mi si. A ngai ti si ahcun maw mipa na thinlung na ruahnak dihlak na thil ti khawhnak dihlak ti tikah cun na thil ti khawhnak dihlak ti cun a mak cang ti ka manh lo ti ding um ti lo. Thlacam ah kan vak lai ti cu Khrihfa pa vialte nan i thawh ding kha si cang. Kan Khrihfabu hi mino an piangthar, nubu nan piangthar, atu hi a tangmi cu pa pawl kan piangthar hau. Phungchim ah cu i titer ding zong si lo, a dik tein chim ding si ko. Patung paoh hi kan pianthar hau. Kan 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 Khrihfabu hi patung le Khrihfa pa piangthar si lo, kan bu hi a let bak in ai let la ka ti. Khua ka ruah tawn. Mah hi ka ruahnak he ka dual le kum hlei nga reng lo si cang nan hmai ka chim ngam lo mi si. Tu zan hi cu chim a hau. Ni ni ah hin nizan zong ah thawngṭha ka chim i ka timi cu kan fale hi kan nun a re thei tuk ruangah hin thilrit tuk hi kan rauh ta sual hna maw ti khua ka ruat ka ti lengmang. Ni ni ah hin Bawipa Thlarau Thianghlim kan nun ah rian a ṭuan i kan nunnak area kan kan sian lomi tete tlawmpal te kan fung tete kan vun zohnak hnga ding ca zong kha vun khat awk i mi inn ah thlacam ah vah ding kha si tu kan sawmmi hna hi nai manh lo peng ko lai. Zeitik hmanh ah nai manh lai lo America hin aho hmanh kan i manh lo, keimah zong kai manh lo. Asinain a nungmi Bawipa cu number one a si. Hallelujah. Cu Pathian cu na sining vialte an cawisangtu Pathian a si. Ka sining vialte dawt awk tlak lomi thluachuah a ka petu ka Pathian. Khua ka ruah tawn Bawipa na ṭha tuk ee, kan nih chung nai tluk in na kan dawt. America ram hna na kan phak ta. Khua ka ruat tawn cu a dang cu an ral tal ṭha le Malaysia hna an kal le America an phan ko kei na cu Bawipa nih US direct in ka phak ta hlah selaw a phan kho ding khi ka si bak lo. Zeicah tiah kei cu ka ral ṭha lo. Pathian nih hin hawi len hlah ma thluachuah hmuh rua tiah ka ruah. Pathian nih hin a ka dawtnak cu dongh ka dih lai ke ka caan khi ka zoh ko, alarm zong ka tuah ko le ka fale ka ngaithiam ko. Tuchun cu building ni do si building ni si building ni. CCC sia ka rak tuan lio ah hin din ka si le kum nga ka tuan le Zoom put zong ka cawhpi hna, thingai zong ka cehpi hna, hmun zong ka chunhpi hna. Siangngakchia nih an thawhmi hi ting thum le cheu lawng si. Thla thum lawng a khan le CACC nih 2% tun dingmi pakhat hmanh an tun lo ruangah sianginn kan khar lai. Atu i Chin University pakhat kan neihmi khi kan khar lai tiah voi tam tuk officer pathum kan ṭhu. Ka timi cu kan khar lai lo. A um lomi umtertu Bawipa si caah CC ram chungah kan lut lai i a herh si ahcun Hakha peng zong kan lut lai, Thlantlang peng zong kan lut lai, Thlantlang thial zong a hau lo ka ti. Kum nga chung lahkhah choh thuah ding kan nei lo caan ah hin Pu Siauk nih lahkhah a kan a kan thoh tawn. Dawr ah ka kal i inn si thuh dingmi zei kan ti lai, inn si hi timbaw si kan ti lai cu a ba in ka va lak. Kan kal kan kal i nihin ni ah cun kai chim duhmi cu fanfit zong hmasa bik fanfit kan tuah i cucu nihin ni tiang zong an tuah i thla hra ei dingah thla thum lawng a ummi kha tuzaan i ka chimmi Bible ca hi si. A um lomi a umtertu Pathian nih atu i kan ram i ummi CCU khi Chin Christian University khi atu ahcun mikip nih an tlanh cang i mikip nih PhD an ngahnak cang i mikip nih bawmhnak an pek hna i Khrihfabu kip nih an pek hna i kei chim duhmi cu tuzan ah hin ka nunnak bak in ka tonmi thil a si caah hi biakinn pi hi kan thok tikah le kan zuam tik zongah hin a um lomi a umter khotu ding cu Pathian a si. Cu Pathian cu ka rak ton bal cang caah a rian ṭuanmi ka hmuh bal cang caah nannih zong kaan sawm hna. 5.6 a si zongah 5.2 a si pek ah zeizat million a si zongah Bawipa nih nan thinlung chungah rian ṭuan ko seh. Zeitik hmanh ah nan bank khong kha Bawipa nih a lawnter lai lo. Mah bantuk thawngṭha ka chim hin nan thei bal la lo. Pe. Pekchanhnak kong ka chim zong nan thei bal la lo. Atu i a herh ruang ka chimmi kha si le. Ni ni ah hin na nunnak vialte thluachuah an petu Bawipa kha na hlanhmi kha si ko. Na hlanhmi si, na herh tikah thu man chung kan in pek dingmi si. Kan Khrihfabu kan thawhlawm hi thong sawm sarih tang a tlum bal a tlum a tum bal lo. Nihin ni ah kan cawimi hi 20,000 lawng si payment 2 million hi. Atu nangmah nangmah le keimah phaisa kan in cawimi hna hi zeitik poah ah kan in cham khawh hna. Bawipa nih zeitik poah an cham khawh. Kan nih nih a pelte kan pekmi kha Bawipa nih a let tampi in thluachuahnak an pek ṭhan lai i a nungmi Pathian cu dawtmi le nau hna hi pa hi ai chuah sual ai chuah sual bak ve ko mi fanau pa a leng in a tuaktanmi le Pathian nih a halmi cu na nunnak na ka pe siang maw na caan na ka pe siang maw na sining na ka pe siang maw ka dang ah lawmhnak na kawlmi kha na hmu lai lo khah ka rang i hnangamnak na hmuhmi kha na hmu lai lo khah vawlei cungah sang bikmi hmun zongah siang va kai vawlei cungah rum bik zong si law zungzal nunnak tiang an pe khotu cu keimah lawnglawng ka si ca va kal law va tuah ko tiah Bawipa nih tuzan ah hin a kan sawmmi si A nungmi Pathian nih kan Khrihfabu hi a dawt tuk hna mi nan si caah kan si caah Bawipa nih a zungzal an nunnak hrawmh ve ding ahcun a fa si ding ahcun an thlen ta hau. Keimah ka fale cu kan innchung sikan an zulh hau. Kan inn i an um khawhnak hnga ding le yekheteta ni chuah in dupawn ei ve khawhnak ding ahcun ka fale an si an remh ta hau. Ka fale an si hau. Pathian nih thluachuahnak pek a kan duh ve dingah a kan pek ding ahcun kan nun hi a kan thlen ve a hau. A kan thlen ve a hau. Kan hnu zar zong ka chim kha. Kan nu nih a ka ti ka timi kha ka nolh ti la lo. Dawmel nau hna. Kei he pek nun ah ka rak der ngai le Chera cheukhat bau cu ka duh bak ve lo nain kan nu nih a van ka ti ah khan ka ning a zak ko. Ah, zia. Investment zong nan duh ko lai. Zei dangdang zong nan duh ko lai sihmanhsehlaw na nun hi Bawipa cheu ve law Bawipa nih ṭuanvo in la ve seh. Amah sunparnak caah thawngṭha kan ngaih le kan piangthar tiah kan ruah. Tampi kan theih rua tiah kan ruah. Asihmanhsehlaw kan nun in midang kan tlaih bel ve lo ahcun kan nun in Bawipa rian kan ṭuan ve bal lo ahcun Bawipa sunparnak caah a thlarau thianghlim rianṭuannak caah kan nun ah Bawipa nih bia a chim lo. Nin nia Laimi hi a ngaih cu kan thiam tuk cang. Online zong kan thei dih keimah nak zong a chim nan thiam dih cang. Asinain zeicahdah tuzan ah ka chim duh ti si ahcun kan nun hi Bawipa nih an hman vel ve lomi Lairam in dependence in a rami kan si, mi bochan a nungmi, cozah nih a kan uk dingin a kalmi kan si. Hi ka kan fale le a safest bikmi mah zawn lawng ai ruatmi culture chungah nan hong ṭhang hoi le siannak um lomi a khiar taktakmi culture chungah a ṭhangmi nan si le cu pahnih cu kan hlonh hau. Dependency nu le pa nih kan hlonh hau. Kan fale nih mah ca lawng i nunnak kan hlonh hau. Biakinn ca kan pek ding si. Kan nunnak, kan caan, kan sining, kan thil ti khawhnak kan pek ding si. Zeicah zungzal nunnak kan pe khotu cu mah lawnglawng si. Hallelujah. Cu Pathian cu nang le kei kan Pathian si le kan herhmi vialte zong a kan pe khotu minung lei kam a si kho lo kan ti lo lio zong kan ti lio zong ah ṭuanvo a la khotu cu Bawipa a si. Theologian Brookman bian ka dihter lai. Chimmi cu Bawipa a biakinn thiang i a kuang he a hong kir ah hin ti. Hi hi a kir tikah hin it's have them his people to return to holy land ti cu. Bawipa thlarau thianghlim kha umnak hmun ah a um cang hnu hnu ah cun a hmunhma atu i an ram ah hin Bawipa nih a kirpitu hna cu Bawipa si ee. Nihin ni ah kan nun thluachuah a kan pe ṭhan khotu ding cu a nungmi Pathian hi kan biakinn thiang chungah a ṭhutdir duh ve i a aw kan theih i a kan kamhmi ram ah a kan tlunpi ṭhan ding hi tuzan ah hin nan dihlak sawm kan duhmi hna seh. A ṭhami cu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.